Evo, nalazim se ispred hotela Ibiscus na Rodosu. Čekam taksi da dođe da me vozi u Kallithea Spring Thermal Spa. To je prirodna voda, banja. Kažu da je prelepo, treba vidjeti. Idem da vidim, imaju plaže tamo, pa želim da ostanem celog dana. Ova Kallithea banja je mnogo poznata jer su se tu snimali mnogi filmovi hollywoodski, jer je mnogo prelepa. Ali vidjet ćemo kako će biti tamo. I evo, dragi prijatelji, po ovako sunčanom danu, jako toplo na Rodosu, ja sam odlučila danas da provedem dan ovde u Kallithea Spring Spa. Ovde postoji termalna voda koja je poznata još 450 godina pre Hrista. I ovde su dolazili svetski moćnici, političari, glumci, hollywoodski i ostali. Koristili su ovu vodu za kupanje. Ona je 25 stepeni, topla voda koja izlazi iz zemlje. Tako da idemo sada da vidimo kako to izgleda. Evo, ovako izgleda ulaz. Evo i mene ispred ove fontane. Iskreno da vam kažem, ne znam šta me očekuje unutra. Gledala sam slike, ima svašta nešto da se vidi, ali vidjet ćemo. Plaća se 5 € ulaz. I to evo ovdje. Sad idem da kupim kartu i da uđem. I evo, ušla sam unutra. Pogledajte kako divno. Koja priroda. Cvrkut ptica. I evo, kad se dođe do ovde, ima jedan prolaz ovde, jedan sa druge strane. I evo, tu je nekada bilo, ali više nije. Evo je plaža. Vidjet ćemo šta ima, nemam pojma, nije. Ali lepo uređeno, renovirano. Više puta renovirano. Bilo zapušteno, pa su onda uložili ogromne pare da se dovede u ovako stanje kao danas. Kao sa slike, kao da sam na Havajima. I sada i da vidim šta je ovo ovde. Verovatno je tu nekada bila voda. Ali više nije. Mir, tišina. Da prosto, nevjerovatno koje vidite još ovde. I sad da li je to ili ima još nečega, vidjet ću. Vode nema. Evo ptice. I evo tako to izgleda, tu je nekada bila voda, sada više nema te termalne vode. Žive ptice, čujete, ima ih svuda. Evo došla sam do voda. Ja se nadam da je tu voda sada zdrava. Da, termalna voda. Ovo je plaža u Kallithea Thermal Spa. Ljudi, da li čujete kako ptice pevaju i voda samo? Pogledajte koji mir, tišina. Tamo ima ležaljke. Ovdje. Kao da sam na Sejšelima. Neverovatno, ja sam, mislim, prosto šokirana ovom lepotom. I zamislite, taksista, pa mnogo treći put sam se razočarala u taksiste ovde, koliko su pokvareni i lažu. Hteo da me voze na neku drugu plažu, jer mi je pokazao neku kamenitu plažu, kaže, to je Kallithea plaža. Pokazuje mi Kallithea plažu sa kamenjem gde žive duše nema. Ja kažem, pa gde je tu plaža, gde su ljudi, kao to je to. Samo da me vozi još dalje negde u neku plažu koju on zamislio da treba da idem i još neko, predloži mi još neko putovanje za 200 €. Rekao sam mu, znate šta, ja ne želim da potrošim 200 € ni na kakvo putovanje, pa možda bude bilo šta, ne želim da vidim to. Ljudi, pogledajte ribice, znači koja čista voda. Bojala sam se da neću ovde da dođem da se razočaram. Ali vidite kako je divno. Divno. Pogledajte ove male ptičice, bože, korisne su, vidite. Malecne kao prst. Evo ribice, pogledajte. Jo, kako je divno, baš sam oduševljena što sam došla. A bojala sam se, razočarat ću se, jer ne znam, čitala sam ono lepe slike uvek, znate, ali opet čovjek ne zna, međutim, mnogo je lepo. I evo, plažu sam ostavila sada, vratit ću se kasnije. Idem ovim putem da vidim dalje, jer ima u nastavku mnogo objekata da se vidi. Evo terme Kallithea. Muzej. najlepše mesto koje može da se poseti na Rodosu i vrlo atraktivno privlači hiljade turista godišnje. Snimani su mnogi hollywoodski filmovi ovde. Poznati glumci su kupili zemlju u okolini, tako da ako imate nekada priliku dođite ovde u Thermal Spring Kallithea se zove. Voda je poznata kao zdrava još 450 godina pre Hrista. Ovde su dolazile sve poznate ličnosti, biznismeni, bogataši koji su se ovde lečili, jer voda je poznata kao lekovita voda. I ovaj muzej je posvećen ovoj banji, da kažem, što jeste, jel? Ima predivnu plažu koja je stvarno sa pticama, prirodom, mir Božje na zemlji. Prelepo. Pozdrav iz Kallithea Spring Spa Thermal. I evo, napuštamo ovu bajkovitu i slikovitu, kao što vidite, prostoriju. Ima još, sad ću da vam pokažem, ali da pogledamo ovde šta ima. Pogledajte, ova predivna terasa. I tu se održavaju razne venčanja, jer je stvarno prelepo. Pogledajte. Kako je divan ova stena ovde, kao da je bačena, tako stoji. Prelepo. Evo klupe, napravljene od cementa, jel? More, sve je prelepo. I sad ću se vratiti tamo u prostorije gde se još slikaju. Evo jedna maca. Ne mogu da vam opišem koliko je vruće. Maco, ne plaši se mene. Ništa. Znači, evo ovde se može da prođe. Bilo bi lepo da ovde vidimo venčanje. Evo ovde muzej. U 2002. godine Dion Zaharijos. Ovde je istorija. Jao, prelepo, pogledajte, bure. Evo, ovo su poznati glumci gde su ovde snimali, snimali su filmove tu. Poznati ljudi, glumci koji su ovde bili i koji su posjećivali Thermal Spa. Ovo je Aleksandar the Great, znači veliki Aleksandar, njegova bronzana statua glava. Dion Zaharijos, 1983. Znači Aleksandar veliki. Pogledajte, ova predivna stara slika. Evo vidite, te glumice poznate koje su ovde dolazile i snimale filmove. Stvarno je napravljeno kao bajka, ali su se mnogo ljudi trudili da ulože novac u ovo, jer ovo je bilo sve propalo. Evo pogledajte, ovdje imamo još jedno za slikanje. Stvarno prelepo. pišem koja je vrućina, sad sam se priznojila je da čekam da odem na plažu, hoću ovo da snimim, da pogledajte ovde. Dragi prijatelji, dobrodošli na Rodos u ovaj video iz Kallithea Spa. Znate šta, oduševljena sam ovim mestom, zato hoću sve da vam pokažem šta sve ovde ima da se vidi. Uživajte u ovom cveću i u svemu što Kallithea može da vam pruži i meni takođe. I evo, nalazim se, dragi prijatelji, na jednom prelepom mestu koje želim da zabeležim, gde ima mnogo zelenila i gde samo cvrkuću ptice. Evo, s ove strane je more, vidite, a ja idem obično tamo koji termal spa. Pogledajte kako izgleda. Veličanstveno tako. Idem tu i ne znam gde krenem, vidim da ima putić, hvala Bogu da je malo vetar sada dunuo ovde jer je jako vruće. Evo da plaže, idem na plažu da se okupam u vodu, da se osvežim. Inače ovo je stvarno predivno pa sam htjela da snimim. Evo pogledajte kako je. Izgleda fantastično. Ima restoran, ležaljke, ptičice, priroda, cveće, zelenilo, miriše sve. Evo neki prelepi mostić, pogledajte kakav mostić, divan. Da, to je ovaj mostić, tu sam bila unutra. Ispod dole sam prošla, sad idemo dosko. Pa neverovatno, da. Ja se nadam da ja odozgo, kada prođem tu mogu da siđem. Nisam sigura, možda ću morati skroz da se vratim, ali nadam se da ima put za dole. Samo čujte te ptičice, vidite kako drvo. Ne znam, možda to nekom nije interesantno, meni je to sve interesantno, meni je to sve prelepo. Pogledajte kakvi kaktusi, kao u Nevadi, kod Nataše, kod nje tako kaktusi, od velikih vrućina osušili se, koji mogu da podnesu velike vrućine. Ja se nadam da ovde mogu da se spustim dole, pošto sam krenula ovim nepoznatim putem. Mislim da je to to. Treba stvarno izdržati. Evo, pogledajte koje je divno. Vidite ovde. Jao, Bože, kako je divno. Pogledajte ovo. I ovo drvo. I klopa. Pa ovo je nevjerovatno. Nevjerovatno. Ja sam fascinirana. Mislim, ko voli ovo, neka gleda, ko ne voli, ne mora. Ja snimam iskreno za sebe, jer ovo uživam i za one koji to vole. Evo ide neki par, sad ću da ih pitam da me slikaju ovde. I evo me, dragi prijatelji, smestila sam se ovde ispod ove ležaljke. Ovde je odmah restoran iza. Ispred mene je voda i danas ću ovde da provedem dan. Pogledajte kakva lepota. Ljudi, pogledajte ovu lepotu i uživajte u moru. Prelepa čista voda, ptičice pevaju, a ja vas pozdravljam iz Grčke sa Rodosa. Prelepa mala plaža, lože, kako je lepo. Pogledajte, tamo ima voda, sad voda. Izvire. Evo ovde još jedan, to je ista verovatno voda. napravimo. Mnogo lijepo. Samo ptičice, plitko. I ovo prvi put vidim ovdje da ima školjke žive, rastu na ovim i riba. Ovdje ležaljka košta 8 € sa suncobranom za ceo dan. Dobije se jedna voda i jedno piće ko što želi. Ne znam, doneće mi nešto. Inače sam bila prva, nikog nije bilo, videli ste kad sam došla. Evo sada ima puno, ljudi dolaze. Jako lepo. Donao mi je, to ulazi u 8 €. Ne znam šta rada. Imam, ali to mi je dano blu, neko je voda. Super. I evo vidite, vam pokažem da nam je ovaj za koliko leda imamo tu. To ulazi u cenu od 8 €. Voda, hladna, ledena, puno leda. Još leda i ovo piće. A ljudi, ja sam sve pocrnula, sve sam dobila boju, ali sam dobila i fleke od mora, ali dobro, ne vezi. Koliko je voda čista, evo školjke rastu. Evo, dragi prijatelji, 4 sata je posle podne, prži sunce, peče na Rodosu. I evo, završila sam ovaj dan, sam ceo provela ovde u ovaj Thermal Spa Kallithea. Idem sada kući. Evo ovako izgleda izlaz, to jest ulaz. I jedan drugačiji dan, plaža, prelepa voda, lepa, čista. Sve je super bilo. Nadam se da nisam izgorela, jer tek kad uđem u sobu vidim to. Eto, veliki pozdrav, za danas je dosta.